Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning, and the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Selamat Natal. Hari ini adalah 25 Desember tahun 2022. Hari ini adalah nggak akan terulang lagi. Ya, kita percaya bahwa hari ini tidak akan terulang lagi. Jadi, tadi malam kita sudah merayakan dalam perayaan Natal, semua kita sangat sukacita. Bukan di GBKP Cengkareng saja yang sukacita, bukan Mamre saja yang sukacita, bukan Moria saja, tapi semua kita bersukacita di seluruh dunia. Hari ini sangat bersukacita karena hari ini adalah hari Natal, di mana Tuhan Yesus Kristus lahir, kasih-Nya membawa damai bagi kita semua. Amin. Jadi kalau kami bilang selamat Natal, nanti perpulungen jawab kasih-Nya membawa damai bagi kita semua. Bisa? Kita coba ya. Selamat Natal. Kasih-Nya membawa damai bagi kita. Selamat Natal. Kasih-Nya membawa damai bagi kita. Iya, keren. Semua menyebutkannya dengan senyum. Kami boleh melihat di sini senyumnya manis banget. Puji Tuhan ya. Jadi saudara-saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan Firman itu adalah Allah. Ya. Terang membawa hidup di dalam kehidupan kita dan terang itu sudah datang. Kristus Yesus. Itulah sebabnya kenapa hari ini kita bersukacita bahwa Allah kita sudah datang. Terang itu sudah datang. Terang itu membawa kasih di dalam kehidupan kita yang membuat kita penuh dengan sukacita. Seperti kami katakan tadi, bukan hanya di GBKP Cengkareng, bukan hanya di Indonesia yang merayakan Natal penuh dengan sukacita, tetapi tahu nggak, di Perancis juga loh. Ya, di Perancis juga. Mereka katakan Feliz Navidad, Prospero Ano y Felicidad. Yuk kita angkat pujian ini. Feliz Navidad, Prospero Ano y Felicidad. Semua kita bernyanyi ya, mari kita bangkit berdiri. Kita bernyanyi sambil bertepuk tangan. Kita akan angkat pujian Feliz Navidad. Feliz Navidad. Semua kita nyanyi ya. Feliz Navidad. Feliz Navidad, Prospero Ano y Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. semua jemaat bertepuk tangan, musik memuji Tuhan. Mari dengan meriah kita angkat pujian ini sekali lagi. Feliz Navidad. Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Yang di atas saja I wanna wish. Yang di atas I wanna wish. Saitun, I want. Merry Christmas. Saitun, I wanna wish. Wow. Of my heart, semuanya I wanna wish. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Silahkan duduk. Saitun kita juga keren banget ya. Dia bisa juga bernyanyi bahasa Inggris. I wanna wish you a Merry Christmas. Wow, keren. Ini adalah Saitun generasi tahun 2022. Iya kan? Baik, saudara-saudaraku yang terkasih di dalam Tuhan, perpulungen Tuhan si ermeriah ukur, kita akan puji Tuhan, di mana kita mau katakan dalam pujian kita, "Dunia gemar bersoraklah, Rajamu lahirlah." Ya, di mana hari ini, wow, semua umat di dunia merayakan hari kelahiran Tuhan. Kita juga yang walaupun mungkin ada di Cengkareng, mungkin dalam peta seluruh dunia nggak terlihat, tapi kita juga bersukacita merayakan hari kelahiran Tuhan. Baik, kita angkat dengan semangat. Dunia gemar dan soraklah, Rajamu lahirlah. Dunia gemar dan soraklah, Rajamu lahirlah. Beri hatimu kepada-Nya, bersama nyanyilah, bersama nyanyilah, bersama-sama nyanyilah. Dunia gemar dan nyanyilah, Tuhanmu bertakhta. Bumi, laut, gunung, lembah, bersoraklah terus, bersoraklah terus, bersorak-soraklah terus. Musik memuji Tuhan. Semua dengan semangat, kita angkat pujian ini lagi. Dunia gemar dan soraklah, Rajamu lahirlah. Beri hatimu kepada-Nya, bersama nyanyilah, bersama nyanyilah, bersama-sama nyanyilah. Dunia gemar dan nyanyilah. Dunia gemar dan nyanyilah, Tuhanmu bertakhta. Bumi, laut, gunung, lembah, bersoraklah terus, bersoraklah terus, bersorak-soraklah terus. Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah, selamat Natal ras selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat datang i bas kebaktian Natal GBKP Runggun Cengkareng. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erbaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanan momo karna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rancana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahan persepuluhen, pengataken bujur, janji iman, ras kerja rani. Bagi si enggo tersena gelarna i momonta si enggo share runggun gereja. E maka, adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, banci pesenndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor segelah banci ikoreksi. Bujur arah persembahan si enggo endeskenndu, Tuhan Yesus si masu-masu. Berita marturia, kebaktian tutup tahun, Sabtu tanggal 31 Desember, ilakoken jam 19.30 waktu Indonesia Barat secara onsite. Kerna diakonia, Emre Barakiel, Wangsa Ginting, anak senina turangta Kris Bowo Ginting, anggota PJJ Sektor Pilipi, dirawat di Rumah Sakit Mayapada, Tangerang, kamar 5001, lantai 5, pada hari Rabu 21 Desember 2022. Mari ertoto segelah proses perawatan erdalan alu mehuli, Tuhan Yesus si masu-masu. Berita karna sekretariat, i bas kebaktian wari Minggu, tah pe wari enda, tanggal 25 Desember, lit dua kali persembahan, e me persembahan kebaktian Minggu ras persembahan i bas amplop si iserahken ku moderamen guna pensiunan pendeta ras karyawan moderamen. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu senina turang si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 25 Desember 2022 seh 31 Desember 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen bage pe usia perjabundu kerina, maka ertambah-tambah ka pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si tetap si masu-masu kam. Enda me penekanan momo man banta. Mari bengket kita ku kebaktin. Turang ras senina, meriah ukurta erkiteken wari enda enggo tangkas padan Dibata arah ketubuhan Jesus Kristus. Erkiteken keleng ateNa, Ia reh maba keselamaten ras kedamen man doni ras kerina isina. I bas kiniteruken ukurna, atena tading i tengah-tengahta. Ringan i bas pusu ras perukurenta, e maka sialoken ketubuhen Tuhan Jesus Kristus e alu pusu si dem keriahen ukur. Kebaktin Natal enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tubuh maba keselamaten, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia nggeluh i bas kiniteruken ukur. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invocatio Lukas 2 ayat 7. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 114, siendeken bait 1 ras 3, sendah jumpa kita wari raya e. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur ndahi kita manusia e, keriahen kami. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa, perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kami. Sembah kami man bandu si tubuh e, kam si maba dame ku pertibi e, bengket min ku tendi ukur kami e, damendu, o Yesus. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa, perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kami. Perpulungen banci kam kundul, gundari sidekehken sada persembahen pujin, Kor Gabungen i bas anakta KAKR. Terpuji Tuhan arah pujin gabungan anak-anakta KAKR. Pujin kerna keleng ate Dibata man doni enda, mari perpulungen Tuhan enda kari sibacaken secara responsoria. Marilah sipuji Tuhan Dibata kalak Israel, Ia reh ndahi bangsaNa janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud. Bage enggo ikatakenNa nai-nai nari arah nabi-nabiNa si badia, erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe bas kuasa kalak si erelem-elem man banta. IkatakenNa maka icidahkenNa nge perkuah ateNa man nini-nininta, janah ingetNa padanNa si badia. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 134, siendeken bait 1 ras 2, O Kam Danak-danak. Kinata kegeluhen manusia, enda pe sibacaken secara responsoria. Yesus tubuh ku doni enda, erkiteken keleng kal ateNa si mbelin man doni enda. La igejapken kami ketubuhen Jesus e jadi tanda keleng ate Tuhan man doni enda. Yesus tubuh ku doni enda alu pusuh si dem kiniteruken ukur. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami la ngasup nggeluh i bas kiniteruken ukur, e maka la kami jumpa kedamen ras kemalemen ate. Sipindo gegeh man Dibata, arah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 138, siendeken bait 1 ras 2. Yesus, Kam medem bas nggala e. 6. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 139, siendeken bait 1 ras 2, I Betlehem enggo tubuh. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Gundari sidengkehken persembahen kolase i bas kategorial Saitun nari. Terpuji Tuhan, arah pujian Kolase Saitun, toto ras pengarapen kami, sehat-sehat kam kerina orang tua kami Saitun. Berita kerna ketubuhen Juru Selamat sibacaken secara responsoria. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki iberekenNa banta, Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Terpujilah Dibata. Gundari sepasana kita i bas nagani lilin. Mari sisagani lilin Natalta. Tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus e. ersalsal i tengah-tengahta. Mari rende kita siendeken Kitab Ende-enden nomor 135, siendeken bait 2 ras 3. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, sibacaken kari Jesaya 9 ayat 1 seh 6, enda sibacaken secara responsoria, kami kari mbacaken ayat ganjil, kam perpulungen Tuhan ayat genap, i bas ayat 6 radu ras kari kita mbacakenca. Daerah si iani suku Sebulon ras Naftali nai igombang-gombangi, tapi denggo ipehaga, mulai i Lawit Tengah nari ku kenjulu, ku daerah si lit arah lepar Lau Jordan, ingan bangsa-bangsa si deban. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Kalak si ringan i bas awih-awih kematen enggo isalsali terang si harhar. Enggo iberekenNdu keriahen si mbelin, o Tuhan, malem atena ibahanNdu, meriah ukurna ngidah perbahanenNdu, bali ras kalak si ermeriah ukur tupung paksa peranin, tah pe asum mbagi-mbagiken barang rampasen. Sabap enggo iambekkenNdu babanna si mberat, enggo ipenggelkenNdu lanja-lanja si erbanca mesui barana. Bangsa e enggo italukenNdu, bangsa si alu kejam nindas bangsaNdu, enggo italukenNdu ia bagi tentara Midian. Sepatu tentara si reh nerang bangsandu, bage pe uisna si megara erkiteken dareh, isuluh keri ipan api. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Sajenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami si tuhu-tuhu erkeleng ate man kami. Janah wari enda i belang-belang doni enda kerina kami ngejapken lias ateNdu e, teridah, nyata, terbukti. Arah kami mperingeti ketubuhen Juru Selamat kami, Yesus Kristus, guna nelamatken kami. E maka mari Tuhan, gelah tetap reh paguna kiniteken kami, reh tetapna pengarapen kami, reh ngasupna kami ndalani wari-wari kami. Sebab Dibata kami si sembah kami la ndauh ras kami. Kata e enggo jadi manusia. Pasu-pasu kami bas nengkehken kataNdu, gelah kataNdu enda jadi tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. Jadi ciken i bas nuduhken dalan si payo guna ibentasi kami. Semaka la kami celus, la kami labuh, la kami ndabuh, tetap kami erdalan ras Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, Tuhan. Bujur Bapa, i bas kami mperingeti wari Natal enda, enda kami, Tuhan, enggo sikap kami ngaloken kataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Putra Natal, si peringeti kami wari ketubuhenNa, ras si timai kami kerehenNa mulihi, guna ngalo-ngalo kami kalak si setia ras bujur man baNdu. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita, i bas kita mperingeti wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi penebus, jadi Juru Selamat man banta, i bas keriahen ukur ras kemalemen ateta, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Johanes nari, Johanes bindu 1 ayat 1 seh 14. Ogeken kami man banta bagenda Kata Dibata isuratken. Johanes bindu 1 ayat 1 seh 14 alu judul perikop Kata Kegeluhen. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, janah Kata e Dibata. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit, la lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Kata e. Kata e me ulu kegeluhen, janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap janah la tertaluken gelap e terang ndai. Isuruh Dibata persuruhenNa gelarna Johanes. Ia reh guna meritaken kerna terang e man manusia, gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. Labo si Johanes terang e, ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu. Terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Kata e enggo i bas doni enda. Doni enda ijadiken Dibata arah Ia, tapi la itandai doni enda Ia. Reh Ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken Ia. Amin bage gia, lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa. Man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Kalak e jadi anak-anak Dibata labo tubuh arah dareh manusia bagi biasana, ntah tubuh erdandanken sekalak dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e encidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Enda me kata Dibata si ialoken kita i bas kita peringeti wari Natal, wari enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, selamat wari Natal man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan. IpengasupNa ras ipatankenNa kita mengketi wari Natal tahun 2022. Perpulungen kekelengen Tuhan, kai nge bedana jembatan ras tembok atau benteng? Akap kami sieteh ya. Adi tembok ntah benteng e maba sada kesirang-sirangen, membuat suatu batasan, sekat-sekat. Tembok Cina erberita, awalna e ijadiken gelah negara Cina menjadi negara yang aman, nyaman dari serangan musuh. Kalau kita berlibur ke kota Yogyakarta, sekitaran keraton, kita bisa lihat bekas-bekas benteng-benteng si lit. Tapi kai si terjadi? Semakin kuat benteng, semakin banyak musuh. Semakin tebal benteng, semakin banyak imbang. Tapi adi jembatan itu membuka jalan. Indonesia sudah masuk negara yang diperhitungkan di dunia, salah satunya karena membuka jembatan, diplomasi, infrastruktur. Sangana ibangun Trans Papua, banyak nyawa yang melayang. Tapi negara maju berawal dari infrastruktur yang dipersiapkan. Alu jembatan, bukan tembok. Dan itulah Natal. Arah Yesus Kristus, Dibata si sembah kita, bukan lagi Allah yang maha suci, yang di hadapan-Nya tidak ada seorang pun yang layak berdiri. Melalui ketubuhen Yesus Kristus, Dibatanta labo terjeng Dibata si meganjang kal, maha tinggi, sehingga tidak ada orang yang mampu menghampiri. Melalui Natal ketubuhen Yesus Kristus, Dibata si sembah kita, labo terjeng Dibata si maha kuasa, maha dahsyat, yang membuat orang tidak berani menghampiri-Nya. Tuhan tidak lagi terlalu tinggi sehingga tidak terhampiri. Tidak juga terlalu asing sehingga tidak terkenali. Tapi alu Kata e enggo jadi manusia, ringan i tengah-tengahta. Firman itu telah menjadi manusia dan berada di antara kita. Allah yang kita sembah tinggal, berada bersama kita, merasakan pergumulan kita, mengetahui persoalan hidup kita, dan mengerti bahasa air mata kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, ikataken i bas Johanes 1 ayat 14, Kata enggo jadi manusia, Firman itu telah menjadi manusia, ringan i tengah-tengahta, diam di antara kita. Ini suatu pendobrakan yang dilakukan penulis Injil atas minimal dua pemikiran yang pada waktu itu cukup populer dipahami oleh rakyat. Minimal dua pemikiran. Yang pertama, pemikiran Yunani. Bagi orang Yunani, Allah yang adalah Roh itu jauh di atas sana. Tidak mungkin Roh yang suci itu menyatu dengan daging yang adalah materi ini, yang adalah kotor ini, yang adalah jahat ini. E maka, dalam pemikiran orang Yunani, Allah tidak berurusan dengan dunia ini. Allah yang kudus tidak mungkin menyatu dengan materi yang jahat. Allah tidak bisa memperhatikan, tidak peduli dengan manusia. Lalu apa yang terjadi dengan manusia? Ya, dalani kegeluhenndu, lakoken sesuka-sukamu, dan tanggung konsekuensi sendiri. Jadi Jadi tidak ada yang peduli, tidak ada yang perhatikan. Dengan kata lain, hidup tanpa kehadiran Allah. Karena nggak mungkin. Itu maka kalau kamu mendengar kata motivator bahwa kita ini dipenjarakan oleh tubuh, itu pemikiran orang Yunani. Jadi kita bisa bebas kalau nanti mati, roh terpisah dari tubuh. E maka tubuh e labo mehuli bagelah. Lakukan aja sesuka-sukamu. Mau mabuk, mau melakukan free sex, mau melakukan pornografi, bebas saja. Suka-sukamu, karena hidupmu tanggung jawabmu. Konsekuensinya tanggung sendiri. Nggak ada urusan dengan Allah. E maka kesadaran diri ditekankan sekali. Kau jaga kesehatanmu, sehat engkau. Kau jaga dirimu, baik engkau. Rajin engkau belajar, pintar engkau. Tapi kalau suka-sukamu hidup, bodoh engkau, ya laku, ya kau alami sendiri. Tokoh-tokohi kalak kam, ya tanggung jawab resikondu sendiri lah kam nggit belajar. Tipu kalak kam, ya konsekuensindu, mau kam itipu kalak. Hidup tanpa kehadiran Allah. Sedangkan pemikiran kedua adalah pemikiran Yahudi atau pemikiran orang Israel. Si teras-ras orang Israel dari Perjanjian Lama punya kenangan yang indah tentang Allah yang hadir bersama mereka melalui tabernakel atau kemah suci ketika mereka masih di padang gurun dan melalui bait Allah. Tapi itu sudah hancur. Itu sudah musnah. Sehingga orang Israel pada waktu itu berpikir, tidak ada lagi tanda-tanda kehadiran Allah. Lalu muncul pemikiran mereka. Mereka hidup dengan pertanyaan, apakah Allah masih mengasihi dan menyertai mereka? Itulah berita Injil perpulungan. Itulah Natal. Allah yang kita sembah tidak jauh di sana, tidak terpisah, tidak bangun benteng. Allah yang kita sembah bukan Allah yang cuek, Allah yang apatis, Allah yang tidak peduli, Allah yang sudah angkat tangan menyerah atas kejahatan manusia, atau Allah yang gatal tangan ingin mendamprat dan menghukum manusia. Allah dalam Natal melalui Yesus, Allah yang turun tangan mau menyelamatkan umat manusia. Firman itu bersama-sama dengan Allah, ayat 1. Firman itu adalah Allah, ras Firman itu yang adalah Allah telah menjadi manusia. Ringan i tengah-tengahta. Itu berita sukacita Natal. Allah bukannya tidak berurusan dengan dunia yang jahat ini. Kata enggo jadi manusia, ringan i tengah-tengahta. Firman itu telah menjadi manusia, berada di tengah-tengahta. Itu mau mengatakan Allah ada dan masuk dalam sejarah manusia. Sehingga kita nggak bisa suka-suka kita hidup perpulungan. La banci ate-ateta nggeluh. Kita nggeluh genduari, nggeluh guna Tuhan. Dan kata-kata firman itu telah menjadi manusia dan tinggal bersama kita. Ini merupakan gambaran yang dipahami orang Israel. Bagaikan peziarah yang berjalan di padang gurun, di tanah mesawang, di gurun pasir, ketika malam tiba. Jadi diam di tengah-tengahta, ada beberapa penafsir mengatakan itu artinya firman itu berkemah atau bertenda. Jadi firman itu telah menjadi manusia diam di tengah-tengahta. Ada yang menafsirkan diam itu berkemah di tengah-tengah manusia. Bagi orang Israel, ini sangat lekat dengan kehidupan mereka. Dalam perjalanan mereka berziarah di padang gurun, di padang pasir. Ketika mereka berhenti, ketika malam telah tiba, gelap pekat menyeruak dan menghampiri. Mereka bangun tenda dalam kepekatan yang sangat. Dikatakan selanjutnya di ayat 14, "Ia ringan i tengah-tengahta, enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa." Dalam bahasa Indonesia dikatakan bahwa, "Dan kita telah melihat kemuliaan-Nya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepada-Nya sebagai Anak Tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran." Allah menawarkan terang. Di tengah pekatnya kehidupanmu, melewati padang gurun, engkau berkemah, engkau tidak tahu apa yang terjadi, karena engkau tidak melihat sesuatu, karena gelapnya malam. Allah berkemah bersamamu. Terang Allah nyata bagi lilin Natal ndai si enggo sipegara. Mau mengatakan bahwa Allah menerangi hidup kita. Itulah Natal perpulungan. Dan terang Allah itu tidak jauh di atas sana, bagaikan pemandangan orang Majus menatap bintang yang bercahaya di langit. Terang itu ada beserta kita. Itulah Natal. Natal bukan sebatas pohon terang. Natal bukan sebatas kado atau hadiah. Dan salah sekali, dan terima kasih untuk pelayan KKR Cengkareng, tidak menonjolkan Sinterklas. Karena ada pemahaman Natal sama dengan Sinterklas. Salah. Sehingga Natal KKR tidak marak kalau tidak ada Sinterklas. Salah. Karena Natal bukan Sinterklas yang terjeng bagi-bagi hadiah. Tapi Natal adalah Yesus yang datang ke dunia. Ibarat pintu bendungan yang dibuka tanpa menyadari dampaknya. Demikianlah manusia pertama, Adam dan Hawa, membuka pintu dosa, melanggar perintah Tuhan. Dan dosa berkuasa atas manusia dalam hidup mereka. Sejak itu, kepahitan, kebencian, penderitaan, amarah, iri dengki, dendam, dan segala kesakitan menjadi bagian hidup manusia. Dan manusia tidak berdaya untuk menghindarinya. Itu makanya Natal bukan sebatas bagi-bagi hadiah. Natal bukan mujizat yang membawa kita kepada satu sukacita sesaat. Tapi Natal adalah ketika keadaan manusia tidak bisa melepaskan diri dari jerat dosa, kuasa dosa. Natal berarti Allah yang penuh kasih meninggalkan tahtanya yang suci menuju Betlehem, tempat yang hina dan sederhana. Itu Natal. Hati-hati, hati-hati dalam kita merayakan Natal, agar jangan jatuh menjadi nakal. Adi enggo nakal la sesuai ras sura-sura Tuhan. E maka ula kal peseh man anakta, Natal e seri dengan Sinterklas. Natal itu adalah Tuhan turun tangan, Tuhan berempati, Tuhan berbela rasa, Tuhan hadir di tengah-tengah pergumulan manusia yang tidak berdaya karena dosa. Ada kepahitan, ada jerat amarah, ada emosi, ada dendam. Bertahun-tahun tidak bisa memberikan kata maaf. Apakah ada itu di sini perpulungan? Sada atap kam bas rumah, tapi kata maaf mesera kal belaskenndu. La lit kedamen e. Itulah Natal hari ini. Kepahitan, dendam, benci, amarah, dengan cinta damai Natal membawa kita mau memaafkan. Itulah Natal. Kata e enggo jadi manusia. Iman Kristen mengatakan, bukanlah pertama-tama tentang bagaimana menguasai bahasa Tuhan, tetapi melalui Natal dan dinyatakan dengan turunnya nanti Roh Kudus, bahwa Tuhan berbicara dalam bahasa kita. Tuhan mengerti bahasa kita, perpulungan. Itu makanya salah sekali dan tidak benar, dan saya tidak percaya ada yang berkata, "Saya tidak bisa berdoa." Karena dalam ajaran kita tidak ada bahasa kudus, tidak ada bahasa khusus harus kita pelajari untuk berbicara pada Tuhan. Karena melalui Natal, kata enggo jadi manusia, firman itu telah menjadi manusia. Yesus datang menjadi manusia, bergumul bersama-sama dengan pergumulan kita, mengalami, merasakan penderitaan yang sangat besar. Belum ada orang yang mengalami penderitaan seperti itu. Mungkin kita berkata, "Kenapa Yesus harus jadi manusia? Toh Dia Allah yang Maha Kuasa. Kan bisa saja dengan suaranya yang bergema dalam kemuliaan dan keagungannya, dari singgasana di atas sana yang agung Dia katakan, 'Oh, perpulungen runggun Cengkareng, aku ngkelengi kam. Bisa aja kan? Dengan suara nafiri yang bergantian berbunyi. Suara Tuhan mengatakan, "Oh, perpulungen Cengkareng, I love you full." Me banci. Lalu kita rekam kan, "Andiko, andiko, kubegi sora Tuhan. Enda kubegi sora Tuhan," bangga kita. Kita upload di sosial media. Tapi perpulungen, orang yang tersakiti karena cinta tidak akan percaya lagi akan cinta. "I love you full, I love you full," nina. "Aku kukelengi kel nande tiga nah asa gegeh ngasupku. Tiap jumpa I love you full, Mama Karo," nina nande tiga nah. Tapi ras si deban ia erjabu, omong kosong I love you full. "Keleng kel ateku kam, mama nanginku," nina nande tengah jabu. Tapi genduari si deban si kelengina. Dagingna ngenca bas jabu e, ukur ras pusuhna enggo man kalak si deban. La lit jenda kan? Petala-tala cirem, tapi bas pusuh e kalak si deban. Sakit loh. Ya kan, mulut mengatakan, "I love you," tapi dalam hati ada si deban si sangana nimai aku. E maka la ateta lampas mulih ku rumah. Sebab enggo lit si nemai bas ingan si deban, mulih kenca ku rumah, enggo mesui nari. Itu makanya Yesus jadi manusia. Dia tidak hanya sebatas berkata, "I love you full perpulungen Cengkareng, I love you full Saitun, I love you full Mamre, Moria, Permata, KAKR." Tapi Dia datang menjadi manusia. Cinta itu kata kerja, perlu ada buktinya. Itu makanya Dia tunjukkan tangannya yang berlubang paku, lambungnya yang kena tombak, kakinya yang berlubang. "Enda tanda keleng ateku, nakku." Itu makanya Tuhan menjadi manusia, hadir di tengah-tengah hidup kita. Dan itulah yang sering diringkas dalam satu kata, Immanuel. Allah beserta kita. Allah menyertai kita. Karena Dia peduli. Perpulungen kekelengen Tuhan, pernah kami jumpa ras sekalak jemaat GBKP, ia kuliah i Jerman muat S2-na. Dia bilang di Jerman itu malam Natal bertambah orang bunuh diri. Kenapa? Karena malam Natal, suasana salju, cuti kerja, tidak ada teman. Tinggal sendiri di apartemen. Merasa kesepian. Bunyi lagu Malam Kudus. Bunyi lagu dari pulau dan benua. Bunyi lagu Hai Siarkan di Gunung. Sudah tertutup, tidak lagi menyentuh hati. Karena tidak ada orang yang peduli buat dia. Tidak ada orang yang mengerti dia. Tidak ada orang yang memahami dia. Sehingga akhirnya bagaimana? Mengakhiri hidup. Nggak tahu sekarang, tapi pada waktu dia kuliah di Jerman itu yang terjadi. Perpulungen kekelengen Tuhan, dalam perjalanan hidup kita, yang terberat bukanlah masalah atau problem yang terjadi. Yang terberat bukanlah masalah atau problem yang terjadi. Yang terberat adalah ketika kita seorang diri menghadapi masalah atau problem itu. Ya kan? Lit perbebenndu, tapi la nggit perbulangenndu mengerti perbebenndu, sakit kan? Lit masalahndu, tapi la mediate ndeharandu nandangi masalahndu, malah katakenna, "Mo tukin kam perbapan bage," sakit kan? Lit perbebenndu anak kami, Permata, ada masalahndu. Tapi belum kam turiken saja, orang tuandu sudah bilang, "Ah, kamu ini memang cemen, gitu aja, nggak bisa." Bapak dulu, bagaimana? Bapak dulu masalah lebih besar begitu, bapak kuat. Kadang kan itu yang membuat sakit dan merasa, "Kenapa kok nggak ada yang ngerti ya?" Seberat apapun masalah atau problema yang kita alami, kita dapat menanggungnya selama kita mempunyai teman untuk berbagi. Namun ketika kita merasa sendiri, masalah atau problem itu akan menggilas kehidupan kita. Berapa banyak orang yang berputus asa dan mengakhiri kehidupan. Bukan hanya karena beban berat, tapi karena tidak mempunyai rekan untuk berbagi. Mari jadikan perkumpulan Saitun, persadan Mamre, persadan Moria, persadan Permata, persekutuan yang saling menguatkan, persekutuan tempat untuk berbagi. Meriah kal ukur kami banci kam sada arih, seragam bajundu. Meriah ukur kami, itu tanda kesatuan. Tapi pesan kami, pesan Natal, ula bajundu ngenca seragam. Pusuhtalah gia ersada. Semaka la ngerana teman e, sieteh kai nge sebabna, labo si jungut-junguti, labo si rawai. Seragam itu punya semangat luar biasa. Tapi mari semangat seragam itu kita tumbuhkan dengan semangat saling berbagi, saling mengerti, saling menguatkan. Bagi seragamna bajunta e, teman, bagem perhatinku man bandu. Amin pe mungkin la lit kalak si mengerti kam, aku temanndu Moria, aku temanndu Mamre, aku temanndu Saitun, aku temanndu Permata, mengerti kam. Erkiteken kai? Kata e enggo jadi manusia. Ada masalah dalam pekerjaan, ada pergumulan dalam kehidupan. Dapat kita lewati karena kita tahu ada orang-orang yang peduli kita. Kita membutuhkan rekan, kita membutuhkan sahabat. Tapi yang pasti, penolong yang sungguh-sungguh, Kata e enggo jadi manusia. Allah ringan i tengah-tengahta. Mother Teresa pernah berkata bahwa orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah mereka yang tidak punya harta, tapi mereka yang merasa seorang diri. Orang yang paling miskin di dunia ini bukan mereka yang tidak punya harta, tapi mereka yang merasa seorang diri. Kami percaya persadan perpulungen Cengkareng, tidak ada orang yang merasa seorang diri. Karena tahu ada Allah yang menyertai, ada Allah hadir di tengah-tengahnya. Terang Natal enggo sipegara, dan biarlah itu tetap nyala dalam hidup kita, menguatkan dan memampukan kita. Sehingga sungguh-sungguh melewati tahun 2022, ada masalah, ada pergumulan, ada sakit penyakit, tapi kita tetap teguh dan mantap. Kita masuki 2023 karena kita percaya kita tidak pernah sendiri. Allah kita menyertai kita. Perpulungen, adi kam jemput anakndu, jemput keluargandu, jemput perbulangen ntah ndeharandu ku bandara. Uga pe teremna jelma bagi genduari sangana padat kal airport ah, me labo si deban daramindu. Ma bage teremna jelma, lit pe bintang film si lewat, pasti anakndu daramindu, ma bage. Adi sempat si deban daramindu, e gelarna enggo lat-lat. E gelarna enggo papa. Ketika kam menjemput anakndu, sudah lama dia tidak hadir dalam Natal, sekali ini hadir. Lit pe bintang film Korea si mentas la diatendu. Kam fokus akan cari di mana anakku yang tersayang, yang sudah lama kunanti-nantikan. Itulah Tuhan Yesus datang. Banyak orang yang dihampiri. Ingat, i bas ayat 12 ndai ngatakenca. Reh, ayat 11, reh Ia ndahi negerina jine, tapi bangsana e la ngaloken Ia. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa. Man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Allah kita sudah turun tangan perpulungen. Tuhan menanti menyambut tangannya. Apakah kita sambut tangan Tuhan untuk menguatkan kita? Kiranya itu yang kita lakukan. Selamat Wari Natal. Kita nggak pernah sendiri. Permata kami, kita nggak pernah sendiri. Tetap kuat, tetap tangguh, karena kita punya Tuhan. Kalau merasa lemah, kalau mau menangis, menangislah. Menangis di dalam Tuhan. Sehingga tetesan air mata itu menjadi pijakan kita untuk lebih kuat karena bersama Tuhan. Selamat Wari Natal Saitun kami, Dibata ngarak-ngarak kam, pengasup kam bentasi tahun 2023. Selamat Wari Natal Mamre kami, jadilah ayah, jadilah orang tua yang penuh cinta kasih, yang penuh kesetiaan. Selamat Natal Moria kami, jadi ibu ingan tertande, Latih ingan tertande e, tapi kam la latih, sebab kam pe tertande ku Dibata. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, si mpersingeti kami maka Dibata kami, Dibata si ringan ras kami. Kata e enggo jadi manusia. Natal adalah kehadiran Allah di tengah-tengah kami. Tidak pernah kami sendiri. Kami yang sering lari dari Tuhan. Tolong kami ya Tuhan, sehingga cahaya Natal itu tetap berada di hati kami, menghangatkan jiwa kami, meneguhkan pengharapan kami, menumbuhkan iman kami, sehingga apa pun yang kami hadapi, kami tidak jatuh tergeletak, tapi kami selalu mengandalkan Tuhan, berseru kepada Tuhan, menyembah sepenuhnya seperti orang Majus. Dan kami percaya Tuhan akan menuntun kami di jalan yang membawa kepada keselamatan. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul, genduari mari sidengkehken persembahen pujin arah kategorial Moria. Ipersilahken kami. Terpuji gelar Tuhan, arah persembahan pujin kategorial Moria. Genduari sepaksana kita neken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ipeseh kami man banta. I bas kebaktinta sekali enda lit dua kolektenta, erkiteken kebaktin Natalta wari enda bertepaten ras wari Minggu. E maka, kolekte kebaktin Minggunta kari e me si tama kita bas durung-durung. Kenca si e, ku lebe kam naruhken kolekte Natalta guna dana pensiunen GBKP si bas amplop. Jadi kenca tamandu kolektendu bas durung-durung e kolekte Minggunta, mis kam ku lebe guna naruhken kolekte Natalta si tujunna guna pensiunen GBKP. Man bandu si balkon pe, ingan kolekte ku lebe sudah ada di balkon, jadi kam nggak mesti turun ke bawah, kam taruh kolekte yang di amplop di tempat kolekte yang ada di balkon. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah man anak e, ibuatna erta-erta si babana e, jenari persembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si persembahkenna e, e me emas, kumenen ras mur. Iherta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 193, bait si pemena ras secukupna, bas si nasa tinepana tetap kerina rende terus. Iya, mari sipebulat ukurta, sipersada totonta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Meriah malem ukur kami, Tuhan. Ijapken kami lias ate Tuhan i bas kami mperingeti wari Natal wari enda. I bas keriahen ukur kami enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Tuhan persembahen kami enda bagi si ngena atendu, Bapa. Ajari gerejandu menata kelola ras layanken persembahen enda, gelah reh terangna sinalsal terang Natal e, terang keleng ate Tuhan e arah gereja Tuhan. Janah ajari kami kerina anak-anakndu si pulung i bas kebaktin wari enda, Tuhan. Ajari kami jadi pancur keleng atendu. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerna perdalanen pelayanen i tengah-tengah gerejandu, Tuhan. Pasu-pasu kekelengen kami si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman ras persembahen kerja rani. Malem atena ngejapken kuasa keleng ate ras pasu-pasu Tuhan. Maler tetap pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kekelengen kami enda. Bage pe i bas kegeluhen kami mekatep, megati, terkadang kami ngenanami kote daging kula. Tapi la bene pengarapen kami, sebab Kam Dibata kami, sekawal kami. E maka tek kami bas kuasa Tuhan, i bas proses pemulihan anak kami, em reh Barakiel Wangsa Ginting, pupus senina turang kami Kris Wibowo Ginting, si rawat i Rumah Sakit Mayapada Tangerang, i bas kuasa Tuhan. Lampas malem pinakit anak kami enda. Tuhan si mereken gegeh, kesabaren, keleng ate man orang tua si ngadep-ngadep. Bage pe nandangi kekelengen kami i bas pemulihan kesehatan ras si rawat i rumah. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Tetap paguh pengarapen kekelengen kami enda, sebab la pernah ia sisada. Dibata sekawalna, malem atena, janah tetap ukurna. Pasu-pasu keluarga si ngadep-ngadep, Tuhan. Pasu-pasu pe turang senina kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Momen ulang tahun enda, momen ngejapken pengkawali Tuhan. Momen merasakan pengalaman rohani bersama Tuhan. Semaka reh tetapna ukur teman-teman kami si berulang tahun ndalani kegeluhen enda, Dibata pengarapenna, berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Mari Tuhan, pasu-pasu tep-tep anak-anakndu si hadir i bas kebaktin Natal wari enda, Bapa. Berekenndu Kesah Kinisadan ku tep-tep jabu-jabu anak-anakndu. Terang Natal e enggo ersinalsal tengah-tengah kami. Kiranya menghangatkan setiap hati, sehingga bila ada hati yang patah, hati yang lemah, Tuhan kuatkan. Bila ada ketidaksepahaman di tengah keluarga, bila ada saling curiga, tidak saling mengerti, bila ada tindakan yang tidak berkenan bagi Tuhan, bila ada rasa emosi sehingga belum terbuka pintu maaf, kiranya terang Natal membuka hati setiap anak-anak Tuhan, sehingga ada kata maaf di setiap kesalahan yang dilakukan, sehingga setiap keluarga-keluarga dipulihkan, keluarga-keluarga dikuatkan, keluarga-keluarga diterangi kasih Natal. Ise kin kami enda, Tuhan? Adi la kin kami erpengarapen man Tuhan. Mari, Tuhan, ketika komunikasi terhalang di tengah keluarga, tidak ada komunikasi yang baik antara suami dan istri, tidak ada komunikasi yang baik dan jernih antara orang tua dan anak, kiranya terang Natal yang telah kami terima dan Tuhan hadir di hati kami, membuat kami belajar untuk membuka komunikasi lagi. Kami tidak mengandalkan ego kami lagi. Kami tidak mengandalkan keakuan kami lagi. Walaupun ada amarah emosi, kami tetap membuka hati untuk diterangi cahaya Tuhan. Metedeh kal kami, Tuhan. Metedeh kal kami, jabu-jabu anak-anakNdu si hadir bas kebaktin enda ipulihkan, diteguhkan, dikuatkan, sehingga kembali direkatkan dalam cinta kasih Tuhan. Bersama-sama mengasihi anak-anak yang masih kecil, bersama-sama menjadi teman bagi anak-anak yang sudah permata, bersama-sama menjadi teman yang baik sebagai suami dan istri. Karena Allah hadir di tiap keluarga. Pasu-pasundu tep-tep jabu-jabu, Tuhan, berendu kejuah-juahen, berekenndu kesehatan si mehuli, berekenndu rejeki si simpar, pasu-pasu usaha ras pendahin. Seberat apapun tantangan yang kami hadapi, kami tidak goyah. Keluarga-keluarga tetap utuh, tetap teguh. Karena Tuhan hadir di tengah-tengah keluarga. Pasu-pasu anak-anak si kitik denga. Pasu-pasu anak kami KKR. yang mempersembahkan pujian tadi dalam ibadah ini. Tatap kami anak-anak kami. Labo lit gegeh kengasupen orang tua guna ngkawali anak-anak i. Tapi kami percaya Tuhan hadir di setiap hati anak-anak kami KAKR. Dalam pergumulannya, dalam keingintahuannya, dalam proses pertumbuhannya, proses pertumbuhan fisiknya, psikologinya, psikisnya, keingintahuan yang dalam. Sehingga mungkin terkadang anak-anak kami mencoba hal-hal yang tidak baik. Tapi kami percaya Tuhan ada di setiap hati anak-anak kami, sehingga mereka tidak merasa nyaman. Mereka merasa tidak benar ketika melakukan yang tidak baik. Anak-anak kami dalam kuasa Tuhan, anak-anak yang mendapatkan keselamatan. Ajari kami orang tua menjadi teladan buat anak-anak kami. Ajari kami orang tua sehati sepikir di tengah keluarga, saling memaafkan, saling memahami. Sehingga itatap anak-anak kami, kami selaku bapa dan nandena, malem atena. Belajar dia bagaimana mengasihi dari kami orang tuanya, bapa nande. Tuhan memberkati. Bereken kesabaran man orang tua ngepkep anak-anak. Bereken kekuatan cinta kasih. Pertebal kebaikan, pertebal kata maaf, pertebal cinta kasih Tuhan. Sehingga anak-anak kami juga merasakan kehangatan cinta Tuhan. Tutus ia bas sekolahna, bas pendahinna. Pulkaken dalan man anak kami si enggo arusna ndatken teman geluh. Tetap lakoken anak kami si mehuli. Kami percaya Tuhan akan bukakan teman hidup buat anak-anak kami. Keluarga-keluarga yang merindukan keturunan, Tuhan memberkati. Sehingga tetap sehati sepikir dan mengandalkan Tuhan. Tuhan akan nyatakan kuasa Tuhan. Bagi yang merasakan lemah, merasakan tidak punya kekuatan karena tubuh yang sudah tua atau sudah lemah, kami percaya akan dikuatkan dan dipulihkan Tuhan oleh kuasa Natal. Anak-anak kami menjadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah keluarga, i tengah masyarakat. Bujur Bapa, pasu-pasu serayanNdu, si ipatankenndu ngelai kami tengah-tengah gerejaNdu, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia, organis dan singer, tim inventaris, tim verifikasi, koster. Tuhan berikan kejuah-juahan, berikan semangat melayani Tuhan. Semangat dan cinta Natal memampukan kami bergandengan tangan dengan jemaat Tuhan, menyatakan cinta Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Tuhan, bujur ning kami, la begi kami berita lit kerusuhen i bas peringeten kebaktin malam Natal nderbih. Ras tek kami i bas kuasa Tuhan pe perdalanen kebaktin Natal wari enda erdalan alu mehuli. Pedauh ukur kalak si atena ngerontangi bangsa ras negara kami. Bereken gegeh kengasupen man aparat keamanan kami, TNI Polri, tim Densus 88 yang bekerja memantau orang-orang yang punya pemahaman yang salah, sehingga mau bunuh diri untuk menyatakan kebaikan dengan membunuh orang lain. Teror-teror yang dibuat. Tuhan, dengan kuasa Tuhan bisa diantisipasi. Ada damai Natal di negara ini. Ada damai Natal di muka bumi ini. Terpujilah nama Tuhan di sorga, di tempat yang paling tinggi, dan damai di bumi, di setiap orang yang berkenan bagi Tuhan. Dan salah satunya, anak-anak Tuhan yang hadir dalam ibadah Natal saat ini. Bujur Bapa si ni Surga, terpuji termulia gelarNdu, enda pertoton kami, Tuhan. Bersama Tuhan kami jalani hari-hari kami, bersama Tuhan kami menjadi saluran berkat. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata enggo ncidahken keleng ateNa arah ketubuhen Jesus Kristus. Bagi Jesus enggo mpeteruk baNa, bage me pe kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Dibata enggo mereken AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. Mari sipetegui perpadanenta man Dibata arah ende-endenta nomor 178, Pujilah Min. Pujilah Min. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu, dingen ersaksilah kam kerna ketubuhen Jesus Kristus. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Dibata, baktian Natal GBKP Rungkun Cengkareng enggo erjalan alu mehuli. E maka mari buat waktuta saat teduh, gelah firman Tuhan si enggo seh man banta kerina jadi pasu-pasu. Saat teduh benaken. Amin. Lit tambahan momo, e maka ma serahkan kami ku BPMR. Ya, perpulungen kul kam kerina. Ya, undang kami kita kerina pertua diaken ku depan ras emeritus. Kerina jemaat tetap denga i bas ruangan, perban lit denga acaranta. Ola lebe kita si ndarat-ndarat. Kerina kita pertua diaken ku depan ras emeritus. Agak melengkung kita gelah banci kerina siet. Mari pertua. Ya, jadi, perpulungen si nikelengi kami, la sigejap seh ka kita enggo ku penghujung tahun. I bas kita ndalani tahun 2022, erbage-bage keadaan si hadapi kita. Tapi puji Tuhan, seh kita ku bas penghujung tahun enda lit i bas mejuah-juah. E maka, i jenda kami tedis kerina serayanndu si melayani kam i bas tahun 2022. Ntah lit kata-kata kami, perbahanen kami, pelayanan kami, si la bagi ukurndu. I bas wari Natal enda, Kerina kami ngataken mindo maaf. Totoken tatang-tatang kami serayandu, gelah i bas pelayanan tahun 2023, banci denga kami melayani kam alu mehuli ras terpuji gelar Tuhan. E maka, ipebetehken kami maka i bas tahun 2023, kita kari kebaktian lanai lit live streaming. E maka, minggu terakhir Januari tanggal 29, kita enggo resmi lanai lit live streaming. Enggo kerina kita kebaktin i gereja. Pengaturenna kari iaturken kami sada wari dua kali kita kebaktian, jam 7 ras jam 10. E maka iaturken kami kari, ntah per sektor kari kita reh, gelah ola kam kendaraan parkirta kari macet. Jadi, bage me nin kami, erbelas sitik pandita, erkite-kiteken enda tahun kedua pelayananna, enda denga kang pandita jumpa ras kita kerina secara tatap muka. Ndi pandita? Ia, bujur i bas kesempatan enda, perpulungen kekelengen Tuhan, si nihamati kami ras si nikelengi Tuhan. Kataken kami man banta selamat wari Natal sekali nari. Payo enda denga kami jumpa ras kam petala-tala i bas ngelakoken kebaktin Natal, sebab tahun si lewat kita melakukan secara live streaming. Meriah malem ukur kami, idah kami semangatndu kerina ngawani perpulungen, subuk kam Saitun kami, Mamre, Moria, Permata ras anak-anak. Arapen ras toto kami, alu pengarak-ngarak Tuhan, ula surut semangatta, tapi tetap kita sigandengan tangan, sitatang-tatangen. Kita bengket ku tahun si mbaru. Apapun yang terjadi, tetap menjadi tahun pengharapan buat kita. Karena kita percaya Tuhan beserta kita. Sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu kita. Bujur. Ya, jadi enda me kata kami, ipebetehken kami, makana kebaktian tutup tahun, tanggal 31 Desember enda iban kebaktian secara langsung i gereja enda. E maka hadir kita kerina, bage pe kebaktian tanggal 1 Januari, enda situhuna kebaktian Minggu. E maka hadir kita kerina jenda gelah ras-ras kita kebaktian. La je la live streaming, langsung ya. Nah, jadi bage me nin kami kerina serayan. Ya, kentisik sadari. Mindo maaf kami la banci kami mendatangi kam sada persada i bas bulan Natal enda. Sebab pagi tanggal 26 kami mulih ku kuta, cuti kami kembali lagi tanggal 5 Januari. E maka toto ras pengarapen kami tetap Dibata si ngarak-ngarak. Enda banci peseh kami, bujur. Ya, selamat jalan pagi pandita. Jadi bage me nin kami kerina serayan, selamat wari Natal ras menyambut tahun baru ras. Shalom. Silakan panitia. Tim kecil. Tes, satu, dua. Kita serayan enggo banci kundul. Ya, kita akan melanjutkan acara kita dalam perayaan Natal kita di siang hari ini. Untuk itu, kami mengundang semua jemaat untuk bangkit berdiri, yang ada di atas anak-anak kami, yang ada juga di luar, kita boleh bangkit berdiri, mari sama-sama kita bernyanyi Keriahen si Mbelina. Keriahen si Mbelina. Ya, kita boleh bertepuk tangan, bernyanyi. Setelah itu kita akan melanjutkan ke acara kita yang selanjutnya. Acara yang dinanti-nantikan, kita akan melihat penampilan beberapa anak-anak kita ya, yang luar biasa ya. Ya, dan ada yang luar biasa, kita tetap stay karena ada door prize-nya. Ya, betul. Banyak ya, banyak door prize-nya. Jadi diharapkan jangan pulang karena ada door prize. Jadi, nggak usah takut semua kebagian konsumsi. Aron Natal akan membagikan konsumsi ku inganndu masing-masing. Oke, mari kita boleh bernyanyi Keriahen. si mbelina. Kita boleh bertepuk tangan. Si kuberitaken e enggo tubuh si permakan. Keriahen si mbelina, si kuberitaken e, enggo tubuh si permakan, e me Tuhan Yesus e. Pujilah Dibatanta, ras dame, dame, dame man bana. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Musik tetap memuji Tuhan, kita tetap bertepuk tangan. Mari kita katakan, i bas berngi enda terang bintang si mehelhel e. I bas berngi enda terang bintang si mehelhel e. Terangna sebuh perukuren si lanai erlayas e. Pujilah Dibatanta, ras dame, dame, dame man bana. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma. Pujilah min Dibatanta, kerina Moria. Pujilah Dibatanta, ras dame, dame, dame man bana. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma. Pujilah min Dibatanta, kerina Mamre. Puji. Pujilah min Dibatanta, kerina anak-anak Permata. Mari, semua katakan, "Pujilah min Dibatanta." Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man bana. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma. Tidak mau kalah, Saitun, pujilah min Dibatanta. Mari semua bersama-sama. Pujilah Dibatanta, ras dame, dame, dame man bana. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. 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 Beri kemuliaan buat nama Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara jemaat boleh kembali duduk. Baik. Silakan, Nande Kristi. Ya, sambil menunggu pendeta kita ya, untuk bersiap-siap bersama-sama dengan kita, kami meminta perwakilan satu dari Saitun, boleh memberikan kesan dan pesan Natal buat semua di siang hari ini. Satu perwakilan, boleh? Ya, kami minta Biring. Biring Vita. Baik. Mari Biring Vita boleh memberikan sedikit kesan dan pesan Natal di siang hari ini. Mana Kempu Biring? Pertama lebe, sikataken bujur man Tuhan. Ya, sedikit ya. Ada terharu nih. Kalau Natal, nginget Bapa tengah jabu perberkatna tanggal 26, jadi pas Natal ada hari yang istimewa gitulah. Tapi ibas keriahen ukurta, sidah nderbih nari bas kita Natal, kerina kal kita enggo ermetedeh ate, la pala si nguda ras Moria ras Mamre, kami Saitun, ertedeh ate man Natal si enggo 3 tahun kita lanai pulung bagenda dekahna. Idah wari si nderbih, tuhu sukacita si luar biasa man kita kerina jemaat, terlebih bas GBKP enda. Apalagi pe wari si sendah, tuhu meriah kal ukurta i bas Natal si wari si sendah, terlebih si idah si enggo erdahin pe bas wari si nderbih ras wari si sendah. Tuhu-tuhu bikin suasana si luar biasa. Kami Saitun ngatakenca bujur man kam kerina si erdahin, mulai kin nderbih nari si enggo ngaturken kerina bas waktu ras kerina i bas keberadanta i bas tengah gereja enda. Kami kerina Saitun ngataken bujur man kam kerina anak-anak kami si enggo ikut si erdahin i tengah-tengahna. Tuhan terpuji si rasa lalap. Bujur, enda me si lit bas aku nari. Ya, bujur untuk Biring yang mewakili Saitun. Bertepuk tangan buat orang tua kami, Biring Vita. Kerinduannya udah terobati ya, Biring, udah bisa ketemu kita semua. Ya. Tiba saatnya kita mau ke pembagian bingkisan. Yang pertama, pembagian bingkisan untuk pengurus kategorial. Iundang kami kam perwakilan masing-masing kategorial sada ku lebe. Ilebuh kami kam kategorial Mamre, Moria, Permata, Saitun, ras KKR. Siap-siap, penampilan dari anak kami KKR, tarian Nothing Impossible. Iundang kami lebe kategorial. Kategorial Mamre, Moria, Permata, Saitun, KKR. Moria yang runggun, kami yang nerima. Moria runggun. Ayo, hadapnya ke sana. Lain. Enda perwakilan kategorial. Jadi, runggun kari menyerahken sada, jadi enggo je kerina ras teman-teman sada perangkat pekerjaan. Iundang kami Pendeta Asnila untuk menyerahkan bingkisan Natal. Semua. Semua. Nggak ada yang foto, tukang foto nggak ada. Riki, tolong kamera. Kameramen. Ulih. Ya, terima kasih atas pelayanannya untuk setiap kategorial. Tuhan memberkati. Boleh kembali duduk. Selanjutnya, yang ditunggu-tunggu. Mana musik kita nih? Teng, teng, teng. Jeng, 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 jeng. Wow. Yang paling dahsyat, yang bisa membuat kita berjoget dari yang kecil sampai yang tua. Oke, siap KAI? Mari kita tampilkan tarian anak-anak KAKR, Nothing is Impossible. Beri tepuk tangan. Udah siap, KAI? Musik. Sebentar, ini kesalahan Bang Edo ya. Ulang, Bang Edo. Supaya penontonnya penasaran, sengaja. Sekali lagi, Bang Edo. Tepuk tangan semuanya. Wuh! Tepuk tangan semuanya dong, kasih semangat anak-anak kita. Jangan, kasihan. Cionya udah ngos-ngosan loh. Ketua kelas, kasih aba-aba dulu. Bersiap. Beri hormat. Wuh, hebat. Mau tanya dulu satu-satu. Nggak usah satu-satu lah ya, mewakili lah ya, ketua kelas kan. Ini ketua tim apa ketua kelas nih? Ketua tim. Ketua kelas. Berapa lama latihan, Bang? Nggak tahu, dah lumayan lama, pokoknya kami latihan 6 minggu. Pokoknya. Tiap minggu? Iya. Susah nggak? Enggak. Gurunya siapa sih? Kai. Wuh, tepuk tangan buat Kai dong. Ya, luar biasa. Terima kasih anak-anak KKR kita. Nothing is impossible. Oke, boleh duduk, boleh kembali ke tempatnya. Yeay. Luar biasa ya. Luar biasa loh. I believe, I believe. Ih, kita dulu nggak gitu-gitu ya. Talentanya udah kelihatan ya. Ya, ini adalah calon-calon K-pop. Ya, gitu ya. Oke, kita udah dihibur oleh anak-anak KKR kita. Selanjutnya, pembagian bingkisan kepada pengurus enam sektor, yaitu pengurus Mamre dan pengurus Moria sektor. Dipersilahkan kami perwakilan masing-masing per sektor, enam pengurus Mamre dan juga enam pengurus Moria per sektor. Pendeta, masih pendeta. Pendeta masih sampai anak-anak. Sekali lagi, pembagian bingkisan ke pengurus enam sektor Mamre dan enam sektor pengurus Moria. Pertama, Mamre sektor Efesus. Mamre sektor Efesus, perwakilannya. Ketua atau sekretaris atau bendahara. Salah satu boleh mewakili. Berikutnya Mamre sektor Filipi. Ya, boleh, Bapak Sena. Mamre sektor Filipi, salah satunya ketua, sekretaris, atau bendahara. Berikutnya, Mamre sektor Kolose. Mamre sektor Kolose. Selanjutnya, Mamre sektor Tesalonika. Atau jemaat yang mewakili Mamre. Selanjutnya Mamre sektor Terima bingkisan. Roma. Kalau nggak ada pengurusnya yang hadir, boleh jemaat. Ya, Mamre sektor Jerusalem. Sekretaris, ketua, sekretaris atau bendahara. Atau yang mewakili. Kalau tidak ada, pertuanya aja. Sekali lagi, ini Efesus sudah, Mamre Filipi, Mamre Filipi, Kolose sudah ada, Mamre Filipi, ketuanya, pertua emeritus, ya, silakan. Mamre Tesalonika, Bapak Liasna, boleh mewakili? Ya, selanjutnya Mamre sektor Roma. Mamre sektor Roma? Ya. Tesalonika. Kemudian Mamre sektor Jerusalem atau yang mewakili pertuanya ada? Ya. Ya, pertua Bapak Peco, silakan. Yang akan memberikan bingkisan, oh, sorry. Selanjutnya Moria enam sektor, Moria Efesus. Kemudian Moria Filipi, Moria Kolose, bergeser. Moria Kolose, dah, Moria Tesalonika. Moria Tesalonika, Moria Roma, Moria Jerusalem. Oh, Nande Austin, iya. Ya, udah. Ya, yang akan memberikan bingkisan Natal ialah Pendeta Asnila Beru Tarigan. Untuk Pendeta, kami persilakan. Oke, boleh kembali duduk. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati dalam setiap pelayanannya. Selanjutnya, kita akan mau dengarkan persembahan pujian. Persembahan pujian dari tim kecil Natal, Aron Natal. Jadi di tengah kesibukan kami, kami menyempatkan diri untuk berlatih, untuk tetap memuji Tuhan. Jadi beri tepuk tangan dong buat panitia kecil Aron Natal. Duduk. Ngapain lu? Tes. Mana fans clubnya Edo? Tepuk tangan dong. Ya, kesempatan ini kita mau memberikan bingkisan untuk anak-anak kita terkasih. Nanti kami panggil anak-anak kami, kami persilahkan ke depan. Yang pertama, kami panggil anak-anak kami, Elmo Sembiring, Kevin Sembiring, Dea Vinilianti Beru Ginting, Dies Yosef Ginting, Gabriel Yola Ginting, Ikne Paboski Ginting, Surya Ade Ginting, dan Rufa Angelina Beru Ginting. Kepada anak-anak kami yang kami sebutkan, mari ke depan. Kami ulangi nama-nama anak kami, Elmo Sembiring, Kevin Sembiring, Dea Vinilianti, Dias Yosef, Gabriel Yola, Ikne Paboski, Surya Ade Putra, Rufa Angelina. Oh. Ada anak kami yang hadir? Oke. Mungkin tidak hadir, nanti akan diserahkan langsung ke rumah oleh pendeta. Untuk yang menyerahkan bingkisan, kami persilahkan Pendeta Asnila. Iya, berdua sama Kevin. Oke, selanjutnya adalah pembagian bingkisan kepada Jabu Silakuh. Sebelumnya, oh, kita mau door prize dulu. Oh, gitu ya, biar nggak tegang ya. Sudah dinanti-nantikan. Saya udah tegang duluan. Iya. Kirain mau dapat. Door prize-nya banyak. Udah siap, Aaron? Door prize-nya ya. Mana musiknya, Bang Riki? Tadadadeng, teng, teng. Siap-siap ya. Door prize termin pertama. Nanti akan ada dua door prize-nya. Termin yang pertama, tadi pas datang, penerima tamu dikasihnya kita amplop dan lilin. Nah, jadi sekarang kita lihat di ini untuk melihat juga menjaga kebersihan nggak jemaat ini, entah enggo ka ampar-amparken, siampar-amparken kang je. Jadi ini untuk melatih juga untuk kebersihan kita. Jadi si jemak. Jadi gundari sinen i kertas belakangna lit tanda bintang tiga spidol warna orange. Ayo, semuanya melihat tatakan lilinnya, adakah tanda bintang stabilo orange? Yang ada langsung berdiri. Yang ada langsung berdiri. Satu, dua, ayo, ada 10. Ya, ada 10 ya, Mak Kris ya? Ada 10. Ya, ada 10. Yang ada langsung berdiri. Ayo. Kalau udah luntur berarti tadi udah diinjak-injak itu. Yang ada stabilo hijau. Gambar orange. Oh, orange ya, Bu, ya? Oh ya, stabilo orange. Orange. Gambar bintang. Ada bintang tiga. Yang ada 10. Satu. Ada berapa? Ada? Yang ada langsung turun ya? Atau gimana? Kalau yang atas boleh turun. Ya, ayo, ayo. Yang ada kami arahkan berdiri, berdiri. Oh, udah. Ya. Untuk Aaron boleh dikasih dan di-cross check. Takutnya bintangnya cuma dua. Tadi bintangnya tiga. Langsung kasih. Ini baru berapa? Empat. Masih ada sisa enam lagi. Coba cari-cari, mana tahu. Coba dicari-cari, di bawah bangku ada jatuhkah tatakan lilinnya? Mungkin tadi sebelahnya ditinggalkannya lilinnya, boleh dilihat. Ya, nggak ada lagi, Mama Kristi. Ada lagi. Kurang enam loh. Yang di atas tadi 10 loh. Oh, mungkin sisanya udah pulang kali ya. Oh, iya. Mungkin nanti buat Aaron katanya. Boleh. Iya. Oke. Kita udah selesai memberikan door prize. Nanti selanjutnya masih ada. Oh, masih ada lagi. Jadi dijaga tempat lilinnya. Oh, benar ya. Oh, iya. Jadi masih ada bagi yang ada kode-kode tersendiri. Ada kode-kodenya ya. Iya. Ya, selanjutnya kita akan memberikan pembagian bingkisan Natal kepada Jabu Silakuh. Iundang kami kam ku lebe perwakilan sektor, eme pertama sektor Efesus, Biring Vita. Kedua sektor Filipi, Nande Rosinta. Ada? Ada. Ketiga, Biring langsung ke depan, Biring. Iya, langsung ke depan. Mari, Biring Vita, sektor Efesus, sektor Filipi, Nande Rosinta, sektor Kolose, Karo Grace. Sektor Tesalonika, Nande Nela, Iting Nande Nela. Sektor Roma, Nande Soni. Sektor Jerusalem, Pinem Nande Dedi. Sentabi, ini perwakilan sektor, sisanya udah ada diaken di sektor masing-masing. Ya, nanti akan diserahkan. Yang akan menyerahkan bingkisan Natal ini adalah Ketua Runggun. Untuk itu kami undang Ketua Runggun kami. Sektor Kolose, Nande Yunika, kami persilakan. Ya, silakan. Bujur, boleh kembali duduk. Selanjutnya ada penampilan yang lebih dahsyat lagi ini. Waduh, mantap. Pokoknya perayaan Natal kita ini luar biasa ya, Nora ya. Udah siap-siap kah? Kita akan tampilkan pujian Mother and Baby. Tepuk tangan dong buat Mother and Baby kita. Adakah? Udah pulang? Kak Ai? Oke, lagi siap-siap katanya. Oh, siap-siap. Tadi anaknya lagi lari-lari, mau digendong dulu. Ya, kayak saya. Mana Abi? Oh, ini. Cari dulu. Oh, ini udah siap, Arkan. Arkan udah siap. Mana mamanya, Arkan? Mana mothernya, mothernya? Mana mothernya ini? Oi, semangat. Mama Biring memang is the best. Waduh, langsung tampil duluan. Yo, mari, Mother and Baby. Mother and Baby. Yuk, tepuk tangan dong buat Mother and Baby-nya. Mana mothernya ini? Mother and baby. Maka derkailah babak. Sekali lagi, sekali manggil. Verifikasi. Jangan nanti. Kostum. Berarti nanti tinggal singer organis. Iya, pelayan KKR kan? Iya. Terima kasih buat mother and baby ya. Ya, kembali ke barisan. Kembali ke barisannya. Kembali ke barisannya. Selanjutnya kita akan pembagian bingkisan untuk pemusik dan singer, tim multimedia, tim verifikasi, dan koster gereja. Kami undang ke depan pemusik, singer, tim multimedia, tim verifikasi, dan koster. Mewakili pemusik, mewakili singer, mewakili pemusik, mewakili singer, mewakili multimedia. Bapak Tiffany mungkin. Rara mewakili tim IT, mewakili pemusik dan singer. Selanjut Kak Sarah, Kak Sarah. Kak Sarah nggak ada? Ada Kak Sarah? Udah tadi. Katanya di kategori. Sentabi buat Ketua Runggun, kami persilahkan untuk memberikan bingkisan. Kak Sarah. Pelayan KKR, Kak? Oh, pelayan KKR udah. Udah. Standby coklatnya. Oh, sebelum doa penutup. Padahal aku kemarin bikin sendiri. Ya, boleh kembali duduk. Tuhan Yesus memberkati dalam setiap pelayanannya. Baik, kita akan mengakhiri ya. Ya, sebelum doa penutup, kita mau lihat door prize lagi. Boleh kita lihat tatakan lilinnya, ada spidol warna hitam dengan emoticon smile. Ya, ada. Iya. Oh. Tatakan lilin dengan gambar emoticon smile. Ya. Ya, boleh berdiri. Boleh berdiri. Berdiri aja di tempat, nanti Aaron yang akan datang. Di tempat aja, Bi. Di tempat aja, Bi. Di tempat aja. Iya, di tempat aja. Taruh kena sekali hadiah. Di depan aja, Mbak. Oke, yang mendapatkan diangkat biar disamperin sama Aaron Natal. Di atas masih ada? Nggak ada ya. Kelihatan nih tadi nggak dijaga tempat lilinnya. Jangan-jangan udah dibuang. Bikinnya bintang. Ya, udah semua ya. Selanjutnya kita mau doa penutup. Ya, kita akan masuk dalam doa. Panggil Pertua Bapak Peco Sembiring untuk membawa kita dalam doa penutup. Ya, salam man banta kerina. Juah-juah kita kerina. Sope lenga kita mulih. Mari ras kita lebe ertoto. Toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja kebaktin Natal kami, bage pe ras perayaan Natal si ibahan kami i bas minggu enda, Tuhan, enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Kam si masu-masu kerina panitia kecil, Tuhan, si merencanaken, si mengaturken kerina acara enda, Tuhan. BerekenNdu ia kesehaten, berekenNdu semangat pelayanan, segelah i bas wari-wari si reh pe tetap ia semangatna i bas melayani Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu. Kentisik nari, Tuhan, sirang mulih kami i bas ingan enda nari. Kam si kawali, Kam si nemani perdalanen kami, Tuhan. Seh kami ku rumah kami, sekalak-sekalak dem alu kejuah-juahen. I babo si e kerina, Tuhan, sasapken salah lepak kami, segelah tetap kami metunggung jadi anak-anakNdu si inikelengiNdu. Bagenam, Tuhan, toto kami, endesken kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Amin. Baik, kita undang Kita undang semua serayan ya. Ya. Serayan sambil kita nanti bersalam-salaman dari depan. Kerina serayan boleh ke depan. Mari, kita boleh bersama-sama bernyanyi. Bernyanyi, "We wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas," sambil kita bersalam-salaman. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Panggilan untuk Aron kecil. Kerina Aron kecil.